Halo teman-teman, kembali lagi dengan saya di Erik Chandra Channel. Nah, kali ini saya mau buat video ini prank. Jadi saat ini sih saya masih berada di kantor. Ini lagi di kantin dan aku baru nerima paket. Ini paketnya apa? Ini saya baru kemarin saya beli paket mainan darah. Ini dia. Jadi paketnya baru datang. Jadi aku rencana mau prank teman aku, teman dekat aku. Kebetulan dia satu kosan sama adik kandung aku nanti. Nah, nanti aku prank mereka itu di kosannya mereka. Bagaimana reaksinya nanti, aku juga nggak tahu video ini berhasil atau tidak. Jadi jika kalian yang nonton video ini boleh like, komen, dan subscribe teman-teman, subscribe di sini ya. Share juga video ini boleh, jangan di skip. Oke, ikuti terus video ini. Let's go. A few moments later. Halo teman-teman, jadi ini saya sudah di kosannya mereka. Nah, ini saya mau lanjutin video yang kemarin aku buat openingnya di kantor. Nah, ini kebetulan saya sedang berada di kosannya mereka. Ini ada waktu yang tepat, kebetulan adik aku dan target berdua ada di kosan. Jadi baru hari ini saya sempat buat lanjutin video yang kemarin. Saya mau buat rencana muntah darah di kosannya mereka, nanti batuk darah seperti itu ya. Nah, saya mau ngasih tahu juga ke kalian teman-teman. Nah, karena kita kebiasaan pakai bahasa daerah, sudah pasti mereka bakalan pakai bahasa daerah. Nanti kalian yang tidak mengerti bahasa daerah saya, bakalan saya buat teksnya di bawah ya. Nah, ini saya baru sampai kosan mereka, ada di lantai 2 ini teman-teman ya. Ikuti terus video ini, let's go. Jadi teman-teman saya sudah di kamar mandi. Ini saya sedang di kamar mandi. Saya akan coba makan ini di kamar mandi. Ikuti terus.
bodoh. Bah. Jelak lagi. Mahal. Sinalam mo dyan, sinado. Tapos ito nga naman sa big ko. Namudian niya, di ba ako ano? Oo. Boleh sana. Coba gimana Mbak Jos? Mira, itu dia. Sindang mah, jadi negara apa? Namanya. Beda mah tuh masak, ya udah beli semangat. Jos kan, Beda mah. enggak ada bela lawaran. Kita harus selalu baju. Kita. Mari dan mana deh? Hah? Iya, iya. Lagi kamu baju. Hah? Tunggu dulu. Kita. Dari kau, nggak tahu. Buat apa orang anak sering jalan di sering di prank-prank aja tuh pak. Isi. Masih tahu ya? Ini tambah. Ini dulu. Ini dah. Lupa. Tuh, oh BPJS begini ya. Apa? Klinik nih. Ini dah. Kalau klinik apa? Aku ini. Kita mana? Tuh Bu Jos. Iya. Iya sama. Tinggalnya. Saya udah. Prank, jadi makan seperti orang lagi. Kalian dan naik tangis. Jadi udah, makan periksa tas, ada belum yang aja. Nggak ada kamera, dia kamera. Dah ubah sama nih, periksa tas nanti. Buat new di sana. Karena waktu itu dulu kan jadi. Nah, jadi aku berhasil prank mereka. Mohon maaf, kameranya agak susah tadi saya sembunyiin. Jadi saya tadi letaknya di sini nih, di bawah helm. Jadi saya sembunyiin tadi di sini, agak susah. Jadi gambarnya tadi pas saya batuk darahnya itu kurang jelas teman-teman. Jadi mohon maaf, videonya ini agak kurang dapat gambarnya. Jadi aku berhasil prank mereka berdua, sangat kaget dan sangat khawatir. Nah gitu. Jadi teman-teman, saya berhasil, intinya saya berhasil. Nggak tahu mereka curiga, ada sih rasa curiga katanya, rasa curiga kalau aku itu bakal lagi ngeprank mereka, tapi mereka tidak ngelihat kamera. Jadi ada rasa khawatir juga, sampai mau bawa ke rumah sakit, dan udah sempat ganti celana mau bawa ke rumah sakit. Oke, teman-teman tetap support saya dengan klik tombol subscribe di bawah sini. Oke, ya, begitu aja dulu. Terima kasih, thanks for watching and see you next video.